Nwng je sao chwng ako Dhananjay Tripura o uskangni toksa na. Nwng khe tamo? Nwng khe tamo hwno? Dhananjay Tripura toksa hwnkhe nwng khe tamo? Nwng khe uskangni mwkhra de mwkhra? Abo hai kok ta sadi hai se, kok sana thangkha hwnkhe kwbangma kok okhoro. Tei nwng tamo sa, bwskangni TTADC election o ticket manna bagwi Dangu TV ki borokno ticket da ri? Tabuk khe Dangu TV se ticket bangnai ong sibo na? Dangur TV de ticket bak hwno? Ha? Dangur TV de Tiprasarokno tabuk leaders rokno ticket bangnai? Chwng to press meet khaio, chwng kuno political party ni ongwi khaiya, chwng as a Tripura community ni ongwi, Tripura ongwi chwng press meet khaio, je nini o mistake no jati problem kotor issue ongya twi. Chwng swnamna bagwi call khaima se nwng ulta se domok rwi kok sao. He? Nwng aswk khe sak nangjakya? Ang to nono ang as a brother hisabwi nono call khaio. Ang nono dara hwnwi no ringo, kintu tabuk le ang no dara hwnwi ringya, as a Jacob hwnwi se ringsinai hai se. Karon nwng dara lingjaknani kabilit ya, nwng chukya hai se. Nwng nono chwng Jacob hwnwi ringmano abono perfect, abono better wngnai nini bagwi hai se. Nwng respect rwjaknani moto borok ya. Nwng tinini Facebook live o tamo sa? Ang Debbarma bosongni tei khoroksa hwnkhe nini co-anchor Jamatia bosongni. Borok bo phaikhe le pho. Ar chwng to kaisa community, kaisa hodani against o chwng kok saya. Chwng Dangu TV, Dangu TV ni against o se chwng kok sao. Je tam bagwi Tiprasa no, Tripura no Bangladeshi hwnna nang. Tam bagwi hwnna nang. Abo se chwng nono sao eba swngna thango. Abono se nwng clarified khai di. Bul ongkha ba thik ase, nwng bo ani bo bul ongkha, ang abono thik khai rwsi wano hwnkhe paikha ble. O jaga o to nwng kok kotor sana nangya ble. Domok rw rwui. Borok munuisut bul joto ongo Jacob. Bul ongya ya. Bul khaika hwnkhe aboni solution bo tongo. Solution kwrwi ya. Prithibi to borok achai phaika hwnkhe kisa borok le bul ongo. Bul ongya ya. Bul ongkha hwnkhe o bul no bo ma nakar lainai. Kintu nini je sorry sanmani body language abo ongya hai se. Abo nwng ulta se domok rwo chwngno. Tamo sa Dhananjay Tripura, MDC Debojit, Horendro Reang, kono kisu wngkha nai nai nai. Nwng tamo khaimanai ba chwngno? Ha? Nwng chwngno tamo khaimanai? Tamo naina nai ba nwng? Tamo naina nai ba sala? Tamo khaina muchung ba nwng? Chwng ki nini bagwi nini against o ki chwng hamya sao? Chwng to nini against o chwng to hamya saya. Nwng se Tripura rokni against o sao. Chwng to nini against o hamya saya, chwng bul ongkha ba nwng correction khaina bagwi se chwng to nwng bai kok sana naio. Nwng se ulta ohongkari phunugo. Miya horo bo sao, ha, chwng chini mung twi nai, tini bo nwng sao. Actually nwng tamo wansuk nijorno sala? Tamo wansuk nwng sala nijorno? Aswk kok saka hwnkhe ang sabo side sini pho. Nwng sabo ba? Nwng sabo hwno? Nwng sabo saka di, nwng kok saka hwnkhe, ang sabo nwng side sini pho, ha? Ex army pho. Bo batch o nwng job khai phaikha? Bo batch o nwng chakri khai phaikha? Nini batch number sala? Nini batch number sala nwng ex army hinkhe? Nini ex army ni batch number saka di? Ha, aswk kok kotor, kok kotor sao. Chwng to nono atwi khe saya. Miya to nwng se chwngno ulta phone bai sa ble. Bini bagwi se chwng press meet khai ble. Nwng jodi keboni uklogo nangya, hwnkhe nini uklogo bo nangya. Nwng bai chwng kunu sutrutami kwrwi. Nwng bai kunu chwng dusmani kwrwi hai se. Nwng bo Tiprasa, ang bo Tiprasa. Nwng miyano thik ase, bul ongkha paikha, hwnkhe no miyano o kok ses ongkha mung. To nwng tini morning o live phai nwng tamo saba chini mungtwi, ha? Chwng ki MDC ticket ni bagwi kok sao? Chwng ki political mileage lana bagwi kok sao? Nwng nijor khoroksa Tripura community no Bangladeshi hwnwi nwng tabuk khe political issue khlaio, ha? BK sir ni oro thangwi nwng justice sano. Aswk jamila, jumla basta wngdi. Nwng hai jumlabas, nwng hai half brain mentality, ang Tripura ni je media line o tongnai rokno kebo phano nukyo kho hai se. Aswk half brain kok ta sadi, tal sokya kok ta sadi. Nwng FIR khainai chini mung twi khaidi. Nwng koita FIR khai manai ba? Je jaga o Tripura tong o PS twi nini mung twi chwng case rwi hwnai, nwng koita Tripura rokno nwng jail o dai manai? Naigana. Nwng opoman bo khainai, nwng nijono case bo rwnai, o kokni satai kwlaio, thapra bo rwnai, yak bo huinai. Abo hai se kwlai kha bwle nini ba? Nwng thapra bo rwnai, yak bo huinai hai? Nwng miyani Facebook live o je Tiprasarok nukya bini naidi, bo thik ase, sorry bo sani ya sankha. E je khoroksa bo je anchor bukhuk bo nakar kha, kabui onek kapsukha, ang bono khub khairok susu wngjakha hai se. E je ang to o bukhuk bai kunu phone bai kok sajakma bo kwrwi, ani thani to phone number bo kwrwi. Bo onek kapma nugui no ang ani khud mane ani mokolni muktwi riyor kha hai se. Mane thik ase, sajak thani pha mistake ongwi mano. Mistake ongkha ba borok munuisu no mistake ong bwle na. Hingke mistake ongkha hingke o mistake no to tei kotor khaina kok ya. Hingke bini pore to Dangu TV ni ojama Jacob to chwngno ulta se, chini narangno se ulta se indirectly tamo hwnmai time sanai time riya hai, riya hwnwi se ulta indirectly bini sakao kok sama hai khe chwngno domok rwma hai khe se nwng kok sable. Nini video to nugui tongo chwng, miya hor bo chwng nai tongo. Tini morning o bo ano kwbangma borok Facebook, sorry, WhatsApp o share khai rikha. Nini norokni against o kok sao hwnwi. Are bai, nwng sana khe sadi. Chwng kuno ongjakya. Saimankha, chwng nini against o sana thangya, nwng chini bara bato kwrwi. Nwng chini bara bato kwrwi. Or ang sana thangkha hwnkhe nwng je khoroksa chwng MDC ticket ni bagwi ongo, nwng khoroksa leader ni through twi MDC ticket sanrwmani abo bo chwng saimano hai se. Nwng nana naimani. Nwng khoroksa, kisudin swkango khoroksa leaders no, bini logio reporters rwi ho howi, video sak rwi nai bini through twi nwng je onek kisu samung khaimani abo chwng clearly saimano hai se. Saimaya ta wngdi. Chwng jotono saimano. Sana thangkha khe kok kwbangma kok okhornai. Kwbangma lachimung bo phainai. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai narak sirak mangpili kasai phaikha social media o. Mokol baithang eba kok baithang narak sirak mangpili. Hingkhe tei tabuk tei buksano puilano mangpili nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mangpili bo phai wngno. Hingkhe tei tabuk tei buksong tinini mangpili kok bai se. Haino hai thanai salo belai kheno chini tei Tripura bosong bai chini tei Bru bosong rok abo hai khe belai kheno chini tei Sir Jacob Debbarma twinai eba abo hai khe belai kheno kok banglai mano twinai. Tini salo belai kheno obo hai chini Tripura bosongni khoroksa chini takhuk Dhananjay Tripura belai kheno chini tei Sir Jacob Debbarma no twinai khuk kengkha eba obo hai belai kheno jolijakha. Tei amoni yagulo bo thanai salo obo hai khe patimung pati thangmani yagulo abono twinai bo kubui kokno saui khwnarikha chini takhuk tini salo. Hingkhe tei tabuk tei buksongno mangpili nugwi bo buji manwi tongna. Phaidi hingkhe tei tabuk tei buksong chwng bisi kok sayaui tini salo chini takhuk tangwi obo hai khe chini tei Sir Jacob Debbarma no twinai khuk kengani nangkha eba obo hai khe jolijakani nangjakha. Abono twinai bo chwng kisa kaham khe bujiui nalaina. Hingkhe tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe nai tongdi tini no mangpili no. Facebook live o phaimani khe hai se, miyani je controversy no twi borok mwnwisu ba jotono bulongo ma busi lainai. Bini bagwino ang tini abono clarified khaina bagwi ang Facebook live o phaio. Ang keboni against ba kebono kaham kebono hamya hwnna thangya. Main kok khe hai se, miya jokhon Facebook go kaisa video nukha, live, Dangu TV channel o. Ano kwbangma borok ang strike o achukjago no, kwbangma borok ano video short clip soka. Amo twi bepar no bahai. Abo kisa naigradi. To ang naikha, naimani ulo hai, abo to mistake wngwi tongkha ble. Hinkhe ang khoroksa Dangu TV ni ojamano sinijak hwnwi nai, as a brother hisabe ang bono call khaikha. Ang dui tin bar call khaikha, waiting manwi tongo, time o bo bui bai kok sao. Hinkhe bini pori o ang bono teibo call khaikha, teibo waiting, tei swrapsa tongwi bo call khaikha. Hinkhe bo call khaimani phuru ang receive khaimani bo ano hwno, "Dhananjay, tamo aswk call khaikha ba? Bar bar, bar bar, tamo wngkha ba?" hwnwi swngo. Ang khe sakha, "Dara, o kisa video clips nukmani, abo bwtwi bahai?" hwnwi swngmani. Hinkhe bo sao ano, "Abo AI video se, abo kubui ya. Jodi abo original video naina hwnkhe ani oro phainai phaidi, abo original video ani thani tongo. Ang proof rwi mano." Thik ase, nwng proof rwdi, abono kisa naidi, nwng to jehetu Tripura rokno Bangladeshi hinkha ba. Bo sao ki, o jaga o Bru, Chakma, Tipra, Tripura hwnwi sao. Tipra, Tripura hwnwi. Hinkhe Tripura rokno Bangladeshi hwnmani ba. Hinkhe bo sao ki Chakma rok ki Bangladeshi ya diba? Ang proof rwi mano, hai rwi mano. Ang to Chakma Tipra ni borok ba Bangladeshi o kokno sana thangya. Ang to Tripura rokno je hwnmani, o kokno se ang sana thang bwle. Ang to nono as a nijeni borok hwnwi no ang nono call khaikha. Kintu nwng o jaga o ano o kokno sana thangtani nwng ano tamo sa? Nwng ano ulta deformation case se rwnai hwnwi sa bwle. Nwng se ano ulta domki rwi kok sa bwle. Nini Facebook live o no openly nini body language je nukmani aswk attitude khe nwng je kok sai tongo, nwng miya horo bo, tini morning o bo, ha? Juddu to nwng se phwnangna nai bwle dopha bai dophano. Juddu to nwng se phwnangna naio, o jaga o tei kebo to phwnangna naiya bwle. Nwng no phwnangna naio, nwng no sao. Norokno Bangladeshi hwno, norokno indirectly domok rwma hai khe kok sao. Borokno ki norok aswk buka de swnam siba? Ha? Nini Facebook live o nono to kebo jolio naislibo hwnwi saya na bwle. Nono ang je call khaimani khe nini je kok sajakmani borok mwnwi suba mistake ongo. Ongya ya, chwng phano se mistake ongo. Mistake ongya chwng to gosiya bwle. Mistake ongo chwng borok mwnwi su bwle, borok mwnwi su jotono mistake ongo. Khe o mistake no nono correction khai rwna bagwi se nono ang nijeni borok ba sinijak hwnwi nono ang call khaimani se nwng aswk ohongkar attitude phunugwi kok sao. Bini pore se ang chini Chubalai Buthumni chini Narang bai kok sao, chini hoda okra bai. Bo bai kok sama pore se ang o decision no nao. Hai khe to chwng o decision naglak khamu. Nwng to emon khe je kok sao je nini ohongkari, abo to mwchang ya bwle. Bul, nwng bul gosi khe bas mani kha. Tei o jaga kok sajaknai kwrwi bwle. Nwng je sao chwng ako Dhananjay Tripura o swkangni toksa na. Nwng khe tamo? Nwng khe tamo hwno? Dhananjay Tripura toksa hwnkhe nwng khe tamo? Nwng khe o swkangni mwkhra de mwkhra? Abo hai kok ta sadi hai se, kok sana thangkha hwnkhe kwbangma kok okhoro. Tei nwng tamo sa, bwskangni TTAADC election o ticket manna bagwi Dangu TV ki borokno ticket da ri? Tabuk khe Dangu TV se ticket bangnai ong sibo na? Dangur TV de ticket bak hwno? Ha? Dangur TV de Tiprasa rokno tabuk leaders rokno ticket bangnai? Chwng to press meet khaio, chwng kuno political party ni ongwi khaiya, chwng as a Tripura community ni ongwi, Tripura ongwi chwng press meet khaio, je nini o mistake no jati problem kotor issue ongya twi. Chwng swnamna bagwi call khaima se nwng ulta se domok rwi kok sao. He? Nwng aswk khe sak nangjakya? Ang to nono ang as a brother hisabwi nono call khaio. Ang nono dara hwnwi ringo, kintu tabuk le ang no dara hwnwi ringya, as a Jacob hwnwi se ringsinai hai se. Karon nwng dara lingjaknani kabilit ya, nwng chukya hai se. Nwng nono chwng Jacob hwnwi ringmano abono Perfect abono better wngnai nini bagwi hai se. Nwng respect rwjaknani moto borok ya. Nwng tinini Facebook live o tamo sa? Ang Debbarma bosongni tei khoroksa hwnkhe nini co-anchor Jamatia bosongni. Borok bo phaikhe le pho. Ar chwng to kaisa community kaisa hodani against o chwng kok saya. Chwng Dangu TV, Dangu TV ni against o se chwng kok sao. Je tam bagwi Tiprasa no, Tripura no Bangladeshi hwnna nang. Tam bagwi hwnna nang. Abo se chwng nono sao eba swngna thango. Abono se nwng clarified khai di. Bul wngkha ba thik ase, nwng bo ani bo bul wngkha, ang abono thik khai rwsi wano hwnkhe paikha ble. O jaga o to nwng kok kotor sana nangya ble. Domok rw rwui. Borok munuisut bul joto wngo jekok. Bul wngya ya. Bul khaikha hwnkhe aboni solution bo tongo. Solution kwrwi ya. Prithibi to borok achai phaikha hwnkhe kisa borok le bul wngo. Bul wngya ya. Bul wngkha hwnkhe o bul no bo ma nakar lainai. Kintu nini je sorry sanmani body language abo wngya hai se. Abo nwng ulta se domok rwo chwngno. Tamo sa Dhananjay Tripura, MDC Debojit, Horendra Reang, kono kisu wngkha nai nai nai. Nwng tamo khai manai ba chwngno? Ha? Nwng chwngno tamo khai manai? Tamo naina nai ba nwng? Tamo naina nai ba sala? Tamo khaina muchung ba nwng? Chwng ki nini bagwi nini against o ki chwng hamya sao? Chwng to nini against o chwng to hamya saya. Nwng se Tripura rokni against o sabo. Chwng to nini against o hamya saya, chwng bul wngkha ba nwng correction khaina bagwi se chwng to nwng bai kok sana naio. Nwng se ulta ohongkari phunugo. Miya horo bo sao, ha, chwng chini mung twi nai, tini bo nwng sao. Actually nwng tamo wansuk nijer no sala? Tamo wansuk nwng sala nijer no? Aswk kok saka hwnkhe ang sabo side sini pho. Nwng sabo ba? Nwng sabo hwno? Nwng sabo sagadi, nwng kok saka hwnkhe, ang sabo nwng side sini pho, ha? Ex army pho. Bo batch o nwng job khai phaikha? Bo batch o nwng chakri khai phaikha? Nini batch number sala? Nini batch number sala nwng ex army hinkhe? Nini ex army ni batch number sagadi? Ha, aswk kok kotor, kok kotor sao. Chwng to nono atwi khe saya. Miya to nwng se chwngno ulta phone bai sa ble. Bini bagwi se chwng press meet khai ble. Nwng jodi keboni uklogo nangya, hwnkhe nini uklogo bo nangya. Nwng bai chwng kunu sutrutami kwrwi. Nwng bai kunu chwng dusmani kwrwi. Hai se. Nwng bo Tiprasa, ang bo Tiprasa. Nwng miyano thik ase, bul wngkha paikha, hwnkhe no miyano o kok ses wngkha mung. To nwng tini morning o live phai nwng tamo saba chini mung twi, ha? Chwng ki MDC ticket ni bagwi kok sao? Chwng ki political mileage lana bagwi kok sao? Nwng nijer khoroksa Tripura community no Bangladeshi hwnwi nwng tabuk khe political issue khlaio, ha? BK sir ni oro thangwi nwng justice sano. Aswk jamila, jumla bas ta wngdi. Nwng hai jumla bas, nwng hai half brain mentality, ang Tripura ni je media line o tongnai rokno kebo phano nukyo kho hai se. Aswk half brain kok ta sadi, tal sokya kok ta sadi. Nwng FIR khainai chini mung twi khaidi. Nwng koita FIR khai manai ba? Je jaga o Tripura tong o PS ni nini mung twi chwng case ri hwnai, nwng koita Tripura rokno nwng jail o dai manai? Nai gana. Nwng opoman bo khainai, nwng nijono case bo rwnai, o kokni satai kwlaio, thapra bo rwnai, yak bo huinai. Abo hai se kwlai kha ble nini ba? Nwng thapra bo rwnai, yak bo huinai hai? Nwng miyani Facebook live o je Tiprasa rok nukya bini naidi, bo thik ase, sorry bo sani ya sankha. E je khoroksa bo je anchor bukhuk bo nakar kha, kabui onek kapsukha, ang bono khub khairok susu wngjakha hai se. E je ang to o bukhuk bai kunu phone bai kok sajakma bo kwrwi, ani thani to phone number bo kwrwi. Bo onek kapma nugui no ang ani khud mane ani mokolni muktwi riyor kha hai se. Mane thik ase, sajak thani pha mistake ongwi mano. Mistake ongkha ba borok mwnwisu no mistake ong ble na. Hwnkhe mistake ongkha hwnkhe o mistake no to tei kotor khaina kok ya. Hwnkhe bini pore to Dangu TV ni ojama Jacob to chwngno ulta se, chini Narangno se ulta se indirectly tamo hwnmai time sanai time riya hai, riya hwnwi se ulta indirectly bini sakao kok sama hai khe chwngno domok rwma hai khe se nwng kok sable. Nini video to nugwi tongo chwng, miya hor bo chwng nai tongo. Tini morning o bo ano kwbangma borok Facebook, sorry, WhatsApp o share khai rikha. Nini norokni against o kok sao hwnwi. Are bai, nwng sana khe sadi. Chwng kuno wngjak ya. Saimankha, chwng nini against o sana thangya, nwng chini bara bato kwrwi. Nwng chini bara bato kwrwi. Or ang sana thangkha hwnkhe nwng je khoroksa chwng MDC ticket ni bagwi wngo, nwng khoroksa leader ni through twi MDC ticket sanrwmani abo bo chwng saimano hai se. Nwng nana naimani. Nwng khoroksa, kisudin swkango khoroksa leaders no bini logi reporters rwrwi ho howi video sak rwrwi nai bini through twi nwng je onek kisu samung khaimani abo chwng clearly saimano hai se. Saimaya ta wngdi. Chwng jotono saimano. Sana thangkha khe kok kwbangma kok okhornai. Kwbangma lachimung bo phainai, but ang sana bo muchuk ya hai se. Ang bo borok mwnwisu ba bul wngo, ba chwngbo satani phano ba bul wngkha na, abo bo chwng manwi o na. Nwng khe tangwi aswk attitude phunuk ba? Nwng le sabo? Nwng sabo hwno? Ha? Nwng sabo? Half memory de nwng? Mental de mental? Nini je kok samani body language ba mental hai khe se kok sable? Aswk de nwng mane borokno bujiya butua swnam, aswk butua ta swnam di hai se. Nijini kok bai nijono thwina ta nai di. Nini kok bai no nwng manjagwi tongo. As a Tiprasa hisabwi ang Jacob no hamjago hai se. I love you Jacob, ang nono hamjago. Ang openly sao hai se. Ang nwng hai jole mani kwrwi. Ang openly ang sao, ang as a Tiprasa wngwi o hani borokno ang Jacob no ang hamjago, ang openly kok sao. Hai se. Ang kuno ani thani aswk ohongkari bo kwrwi. Ang age bo nwng kahama khe kok saka hwnkhe ang bo sao, nwng kahama khe saya hwnkhe ang bo saya. Ang age bo nono as a dara hwnwi no ringo, ang tabuk bo ringna muchungo. Ang nukha hwnkhe mwkhang swmwi kok swngya, alada khe tongna muchukya. Ang as a nini young brother hisabwi, ang nwng bai young brother hisabwi no age je rokom hai khe tong, abo hai khe ang tongna muchungo, ang keboni against o thangna muchukya. Phiya ba nwng miya thik ase, ang mane abo bo ang wansugwi naikha miya horo bo. Bono kwbangma borok call khaima bagwi da, bo aswk de jole jagwi ano bwdai atwi sakha na, abo bo ang wansugwi naikha. A bagwi de ba ano bo hai khe jolegwi nai kok sakha na, abo bo ang wansugwi naikha, ang wansugya, ang khub wansukha. Ang wansukha hai se. Bui bai kwbangma hwnkha ba Tiprasarok, oko chini Tripura community ni borok rok hwnkha na, mane tamo hwnnai Bangladeshi hwnjakma bagwi, jolema bagwi bono kwbangma call rok khaiwi nai hwnkha na. Hwnkhe last o ang de call khai nai, ang de hinjak si. Abo bo ang horo kwbangma wansugwi naikha. Kunu dino phano to Jacob to ang bai abo hai khe kok saya. Miya o bahai khe kok sakha na. Abo ang khub wansukha hai se. Wansukmani bisingtwi kintu ang bo khub chinta khlai naikha je phatsa khe ang bono swngkha, bo ano aswk khe deformation case rwnai hai rwnai hwnwi sao. Deformation case nwng bwtwi rwnai ba? Bahai khe rwnai ba? Nwng wansugwi nai di. Nwng chwngno Bangladeshi bo hwnnai, deformation case bo rwnai. Abo bwtwi wngkha ba? Abo to nini chaya. Abo to nini hamya no. Nwng juti no nini chaya bul hwnkha hwnkhe no. Ba kaisa Facebook o chwng mistake wngjakha, kok korojakha, aboni bagwi chwng ako sorry sano hwnwi phano Facebook o phano swi rwkha hwnkhe wngkhamung. Nwng to emon je kok samani nini emon je nwng tini live o sama hai khe je Sokti khwi kok sama hai khe se nwng sao hai se. Abo hai saka hwnkhe chwngbo jolio. Nwng chwngno hamjagwi kok saka hwnkhe chwngbo nono hamjaknai bwle. Nwng chwngno jole khe chwngbo jolenai bwle. Chwngbo Tiprasano bwle. Nwng le tangwi aswk, aswk ohongkari attitude wngkha ba? Saboni phan manwi, saboni phan manwi le nwng aswk attitude ohongkari kok saba? Aswk attitude ohongkar abo hamya. Angbo o Facebook ni live ni through twi chini Tripura community rokno angbo mwthakna muchungo. Je Jacob bo chini Tiprasano, bono bo Tiprasarok tei call khai harassment ta khaidi. Abo ang ani nijini bektigoto wngwi ang hat jot khlaiwi ang chini Tripura community ni thani ang request khlaio, jati tei bono harassment ta khaithuk. O chini bukhuk swk je anchor abono bo ta khaithuk. Chwng joto Tiprasa, chwng joto thansa, mistake jotono wngwi mano. Jotoni thani waisa le bul wngwi mano, o bulno chwng nakarna bo nango. Kintu kisu bul, kisu nakarmani nwng jotino bul wngwi bo bul gosiya nakarna sanya, arrogant attitude phunugo hwnkha hwnkhe aboni bo alada uansukmung tongo. Kintu nwng jebabe nini bulno gosi, abo to ang je naima nwno ang gosima to nukya. Sorry to sankano. Hwnkhe sorry ni loge loge bo nwng kwbangma kokno saka o jagao. Chwng kuno political party ni wngwi miyao chwng nono sorry sandi hwnwi saya. Chwng as a Tripura community ni wngwi se chwng nono sao. Nwng bul wngkha, nini mistake no correction khaidi hwnwi se chwng nono call khaimani. Eba chwng Dangur TV ni against o sana bo chwng muchukya, kok banglaina bo chwng muchukya, wallaina bo chwng muchukya. Or chwng kebo kuno hoda, kuno community ni chwng against buya. Or chwng against o thangna bo muchungya haise. Ang to nono as a Tiprasa hisabai ang to nono sinio, brother Jacob no. Kwbangma somoyo chwng camping khlai thani bo nwng kwbangma jagao chwngno loge bo rwkha. Loge rwmani mote chwngbo nono khud chubagwi bo tongo. Siniya ya. Kintu nwng miyao je nini mistake wngmani, o mistake ni loge loge nwng ano bo emon domok rwi kok saka, ani loge kwbangma borok tongo, nwng ulta ano deformation case rwni hwnwi. O jagao ang bo dukhu nangkha haise. Nwng ano hwnwi bo, nwng chwngno Bangladeshi bo hwnnai, ulta nono nini bul wngkha ba bui nukyo khoni, ang khe bono call khaimani khe bui nukyo khoni jatino, tamo hwnsinai, correction khaithuk hwnwi call khaima se ulta se ang bo bai damrok jak sio. Ulta se ang bo bai damrok jak sio. He? Abo to ang bo onek dukhu nangkha, brother, haise. Ang kuno nono personal bektigoto ang nwng bai kuno sutruta kwrwi. O Tripura community nono personally nwng bai kuno sutru kwrwi. Chwng nono jotono hamjago, nwng Tiprasani bagwi kok sai thangmanthuk. Kaham kwrwng khe Tiprasani bagwi, Tiprasa je jagao hamya tong o jagao nwng teibo khorang kuchuk khe tisai manthuk. Abo ang bo naio. O nwng bai ang against o kok salaiwi na nini phaida wngnai na ani phaida wngnai? Phaida buini wngnai. Bini bagwi ang nini against o kuno kok sana thangya, je mistake wngmani abono se ang kisa nono correction khaidi hwnwi chwng miya salaio. Ang miya chini Narang bai bo kok swlaikha haise salaiya. Kwbangma borok rok South ni chini Tripura rok ano kwbangma call khaikha. O clips bo ano chini South ni je Tripura swinai rok hoi se ang nugo. Bini pore se ano chini local MDC bo call khaikha, chini local MDC ano bo bo khut hoka je abo kisa video nai nai gadi abo bwtwi bepar. Je kaham khe naikha, video tabuk bo tongo. O video to ang kahama khe thuruk ya, ang to bru hwnwi no nugo hai se. Ang Facebook o bo post khaijak bru Chakma Tipra Tripura hwnwi sao. Tipra Tripura hwnwi sao. Hai se. Kahama khe nai, nai no o kokno chwng sawi tongo. Nwng bo o kokno tai ta ekhlek di, chwng bo ekhlek na muchuk ya, chwng bo kok bangna thang ya, nwng bo kok bangna ta thang di. Kintu nwng tei kaisa kokno saka je ticket ni bagwi ongo, abole ang kaisa kokno sanai, Dangu TV koita Tiprasa leader songno ticket rwi mankha Dangu TV ni torof thike. Dangu TV koi jonano ticket rwkha, abole ang swngnai hai se. Brother, as a freely frankly ang nono hamjago, but Dangu TV Tiprasa neta no abono first time Dhananjay Tripura no ticket rwnai pho Dangu TV. Acha, ang Dangu TV ni ongwi election basa sinai ibar do. Nini Dangu TV ni candidate sang. Dhananjay Tripura, Dangu TV ni candidates. Tini ni simi Dangu TV ni ongwi ang election basanai. O TTADC election o. Ano Dangu TV sini brother Jacob Debbarma ano ticket rwnai hai se. Ang nono kunu jolai maya, ang nono hamjago brother. Really? Ang nono bwkha bai hamjago takbo, and hamjagwi no thangnai, ang kok bangna bo ang thangya. E je ang nono taisingo bo sao, tabukbo sao, ani brother Jacob no ang hamjago. I love you, my dear brother Jacob. Bul pranti jotono ongo, chwngbo kokno orono mwthakdi hwnwi angbo chini Tripura community rokno angbo appeal khlaio. Tei o kok, tei oro ta banglaithok, and social media o je kok banglai tongmani, o news rokno twiwi kwbangma channel rogo je post khailaimani, abo post ta khaidi, abo ja post khaima khaima tongthu, tei kuno kisu ta khaidi, orono pai rwdi. And ani o je tinini je o live ni video rokno bo kuno channel rogo kuno post ta khaidi. Abo chwng Tiprasa bai Tiprasa hamlainani nangnai. Abo se chwng naio. Abo se ang bo naio. Tai orono ang bo ani kokno orono mwthak sinai, nwng bo nini kokno orono mwthak sidi, brother. Bul pranti jotono ongo. Bukhukchwkni bul ongkha, karon nwng o bini ojama, bini bagwino nwng hwnjakna nangkha. Tei o jaga o kha twinani kunu kok kwrwi, kok bangnani kunu kok kwrwi. O jaga o ang bo tinino pai rwkha, nwng bo pai rwdi, o bwkha o kha ma twi glak, kosto ma na glak, ang bo naiya, nwng bo ta nadi, aswkno ang sanai. Hambai everyone je nai tongnai rokno jotono, hor bo wngkha ba good night no hwnsinai. Jotono kaham kwrwng khe tongpaidi, jotono khalogwi tongdi, chwng jotono thansa ma tonglainai. Hambai jotono.